Ih hnoi aengx duqv daaih buangh taux mienh muoz yiem naaiv ndau wuov Iu-Mienh online channel oc. Se ih hnoi maaih ziangh hoc nyei hnamv daaih mienh muoz se yietc zungv yaac longx, maaih ziangh hoc gorngv daaih aengx buangh taux deix mienh muoz. Ih hnoi aengx hnamv gorngv dorh jienv mienh muoz faaux mv jiex zorng gu'nguaaic naaiv. Naaiv deix ih hnoi naaiv ninh ndau wuov koqv hoqc jorm diqv dien nor naaiv, mbuo buatc naaiv gemh dauh ndiangx-normh ndortv nzengc mbopv baeqc nyei orqc. Liuz ih hnoi hnamv oix dorh jienv mienh muoz faaux mv jiex zorng daaih mangc naaiv ndau wuov la'bieiv-citv. Naaiv ninh ganh benx la'bieiv. Mienh muoz gan jienv mbuo mangc jienv mingh. Ndau naaiv dangh taux ndau yaac maaih dorngx nzueic nyei mangc nyei. Wuov ngaanc zorng caux se buatc aengx maaih snow nyei oc. Yie mbuo yiem deix ndau naaiv aiv nyei mv maaih snow. Gemh ndiev nqaai nzengc, ndiangx-normh ndortv nzengc. Haaix jangx haaix nyungc yaac kou nzengc nor, mv baac naaiv ninh ndiangx-normh ndortv liuz hnangv nor hnangv. Jiex hnoi ninh aengx cuotv aqv. Naaiv yie mbuo zuqc mingh taux jiex deix mbong nqa'haav nqaang mingh mv baac lorqc. Yaac se faaux yaac se njiec. Naaiv ndau naaiv mv baac maaih dauh nyaam oc, dauh nyaam ceix jienv mbuo daaih naaiv. Daaih kouv kouv haic, zueiz jienv la'bieiv. Mienh muoz mangc gaax naaiv, nzueic gaax naaiv. Gaax. Hlang gauh. Zai loz taux ndau. Yiem ndau mangc. Dorh mbu'ndoqc guaix mingh neqv mangc gaax bieqc nyei fai mv bieqc. Aqv. Mv zeiz lorh la'bieiv wuov. Mv bieqc. Naaiv daaih gengh zien la'bieiv nyungc. Mv zeiz gorngv, mv zeiz gorngv mau oc. Mv zeiz gorngv mau nyei nyungc. Ziux faaux bun mbuo mangc zaqc. Domh zungh, domh gungh-gaangc. Nzueic nyei. Haaix? Aengx maaih la'bieiv nyungc? Gengh gu'nguaaic naaic. O, wuov, mienh muoz wuov gu'nguaaic citv-citv wuov, naaic ninh coqv baeqv dauh oc. Coqv baeqv dauh. Mv baac dauh mienh muoz, mv zeiz heix aqv, daaih yie dorh jienv mienh muoz faaux gu'nguaaic mangc gaax oc. Dangh oc mienh muoz. Mbuo Mbuo hitv kuonx naaiv hitv dangh oc. Yie faaux mv ndau. Naaiv ih hnoi dorh mienh muoz daaih mangc nyungc ga'naaiv. Mangc la'bieiv nor. Nor gorngv faam-muic. Faam-muic zoux daaih. Maaih la'dapv nyei. Maaih die nyei mbuo oix nziaauc jiex wuov maah. Uv, nzueic gau mienh muoz. Naaiv. Nyanc, merci. Horqc tanx jiex zorng. Horqc tanx jiex zorng mv baac janx zoux jienv dieh nyei. Zoux jienv dieh bun hitv kuonx nyei. Gaengh daaih lauh lorqc mv baac zuqc hitv diqv dien kuonx dorn, faaux jiex beqv diqv dien nyei. Liuz aqv, hitv diqv dien kuonx dangh da'maanc aengx faaux. Juiz deix nyouv mienh muoz, taux mv deix ndau mangc gaax. O, mienh muoz mangc gaax, tengx mangc gaax naaiv ndiangx naaiv. Mangc duqv nzauh gorx, buatc hnangv gaax ndiangx kou nzengc nor. Mv baac naaiv cuotv nyutc aqv. Jiex ih hnoi naaiv, naaiv ndiangx-normh yaac aengx buangv nzengc aqv. Wangc jienv jiex faaux. Mv taux wuov jiex baengh nor mv bun hnaangx, mv bun nyanc, mv bun nyanc hnaangx nor. Naaiv lungh zuqc aav lamh deix aanx loh. Gaanv deix tiux loh. Nzueic deix nyei oc mienh muoz aac. Mbuo mangc gaax wuov ngaanc zorng wuov, kungx ndau wuov, kungx snow hnangv wuov. Naaiv mbuo haaix nor faaux daaih naaiv, nyutc haaix nor doqc nyei mv baac laangh gau, mienh muoz naaiv. Nziaaux buonc wuov ngaanc naaic, snow nyei nziaaux oc, snow nyei qiex jiez daaih nor, mbuo haiz laangh nyei. Mienh muoz, ninh hitv ninh mbuo faaux taux naaiv daaih niaa. Naaiv ninh mbuo yiem naaiv lorz deix ga'naaiv lanz nor, lanz deix ga'naaiv liuz aqv, aav dangh cingx daaih aengx mingh. Mv deix ndau mv baac yaauc nyei naaiv, mienh muoz mbuo tengx jienv mangc gaax naaiv. Faaux taux mv jiex ndau wuov ndaamv daaih oc. Ga'naaiv camv daic oc, mbuo mangc gaax, biouv nyei biouv, njuov nyei njuov, mangc gaax. Yie biauv kungx nyanc hnaangx nyanc lai hnangv, faaux mbong naaic mv zuqc nyanc hnaangx nyanc lai. Nyanc deix yangh yinh nyei njuov. Nyanc deix naaiv njuov naaic gauh kuv, kungx nyanc lai nyanc hnaangx, daaih naaiv lomc naaiv duqv lai duqv nyungc njuov nyanc. Mienh muoz, mbuo wuov maengx maaih dauh yaac huaav faaux. Faaux duqv hlang deix nyei. Ninh hitv naaic kuonx nzengc loh. Buoz-zaux jorm nzengc. Ga'luv wuov, maaih deix taux qiemx maengx wuov, sux nziex taux wuov jiex mi'aqv. Naaiv yie mbuo mingh dangh taux wuov maengx jomc naaic. Mbuo mangc jomc naaic hnangv yie mbuo mv mingh aqv oc. Ndau wuov, wuov haav bung yaac njiec maengx aqv. Taux naaic nor, liuz naaiv yie mbuo daaux nqaang aqv. Mbuo mangc njiec wuov ndiev baengh, mangc faaux wuov ngaanc wuov ndau wuov, wuov ngaanc zorng, snow buangv nzengc. Nzueic nyei oc, mienh muoz. Yie mbuo mingh taux ndau norm zorng-citv mingh. Naaiv mangc jienv ndau zorng-citv naaic faaux hnangv. Faaux liuz zorng-citv naaic, nzunc hnoi yie mbuo taux yie mbuo oix mingh nyei dorngx aqv. Liuz yie mbuo naaic hitv liuz kuonx naaiv yie mbuo njiec loh. Yie mbuo daaih taux naaiv norm dorngx naaiv hlang nyei liuz naaiv, nzunc hnoi yie mbuo taux yie mbuo oix daaih nyei dorngx. Liuz naaiv yie, ih zanc naaiv yie mbuo yiem ndau ndiangx-ndiev. Liuz mbuo, dangh mbuo corc mangc duqv buatc yie mbuo yiem haaix bung wuov. Ih zanc naaiv mv baac nzueic nyei oc, mienh muoz aac, mbuo ziux wuov ngaanc deix naaic, ngaanc mbong lo haaix naaic. Mienh muoz aac, mbuo nziaauc gaux nor, mbuo nzuonx loh. Mangc jienv wuov ndiev nzuonx loh naaiv. Wuom yaac hopv nzengc aqv. Mv jiex zorng nqaai gau, maaih yaac wuom oc. Norm zorng naaiv ngongh yaac mv maaih ngongh. Naaiv yie mbuo mv baac njiec loh, nzuonx loh. Naaiv dongh mbuo njiec maengx, aengx njiec taux naaiv. Buatc norm dorngx nzueic nyei oc. Jiex jienv mbien naaiv yie ziux diqv dien bun mbuo mangc. Jiex jienv mbien nzueic nyei. Ok, yuoqv deix nyei oc. Njiec taux ndau nor yaac maaih nziaaux laangh nyei mv baac nyutc jorm nyei. Mbuo mingh muotv loh, muotv huaav nzengc loh. Mienh muoz, mbuo njiec ndau. Ninh hitv naaiv yie mbuo njiec taux naaiv aqv. Dongh a'cingx wuov, wuov deix la'bieiv wuov. Mbuo njiec taux naaiv nor, yie mbuo nzuonx taux naaiv aqv. Hnamv daaih mv diuh video yaac nzengc mbuo naaiv. Se gorngv mienh muoz haaix dauh buatc liuz, tengx jienv yie mbuo zoux jienv subscribe. Se gorngv yie mbuo dinh hnoi yie mbuo aengx mingh ziux taux haaix wuov YouTube wuov bung ninh mbuo ziouc bun fienx, bun mbuo duqv hiuv gorngv Iu-Mienh Online aengx maaih siang-video cuotv, ninh mbuo ziouc mbuox mbuo ndaangc aqv orqc. Se mv deix video naaiv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mbuo haaix dauh mangc liuz se gorngv bun mbuo maaih fing maaih sokv nyei, ndau wuov mv daaih zei mv daaih naanc, dorh mbuo daaih mangc mv deix la'bieiv hnangv nor hnangv, maiv maaih haaix nyungc camv. Yie mbuo ganh yaac gorngv duqv yangh deix jauv lorz haaix, se daaih nzengc njiec mbuo naaiv oc mienh muoz. Bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Yie mbuo se daaih oix zuqc nzuonx aqv. Naaiv yaac hmuangx deix da'nyeic aanx 4 norm ziangh hoc aqv. Naaiv yie mbuo nzuonx taux naaiv ziux diqv dien bun mbuo mangc liuz, se daaih setv mueiz mbuo naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih tengx jienv mangc oc. Jiex hnoi mangc gaax maaih diuh diuh video, mbuo daaih maaih aengx daaih faang buangh. Laengz zingh camv jiex.